angen cymorth ar frys ar bobl Yemen. Mae plant yn marw o ddiffyg maith ac mae 7 miliwn o bobl yn byw heb wybod o ble ddaw eu pryd nesaf o fwyd. Mae o leiaf 10,000 o blant wedi marw oherwydd afiechydon y gellir eu hatal fel pneumonia a dwlu'r rhydd. Yng ngorllewin Yemen mae achosion o golera wedi rhoi hyd yn oed mwy o fywydau mewn perygl. Bod gwrthdaro difrifol yn Yemen, mae cymorth yn gael i darparu a llai achub bywydau, yn amrywio o fwyd i ddŵr i offer meddygol, ond mae angen mwy o gymorth ar frys i atal miloedd o fywydau rhag cael eu colli. Ar y teledu heno byddwch yn gweld delweddau grymus sy'n tynnu sylw at y sefyllfa bresennol yn Yemen. Yr wyfynach annog chi i wylio. Os gallwch chi roi cyfraniad o 5 punt, please textiwch helpu i 700 Neu felly 5 punt ar hugain darparu gwerth mis o fwyd i blant sydd wirioneddol angen maith. Diolch am eich herioni.